ini sih biasanya karena ngikutin ya preferensinya atau namanya kalau di Twitter ya yang dijual kabel ini kabelnya yang dikit pendek aku langsung diganti aja yang lalu juga pengen kita ganti kita mau dengan kabelnya berekan itu di belakang bisa disiapkan lah buat color bawahnya sekian review air purifier atas lambat udara untuk lantai 6 sekian dan terima kasih.